boleka indlebe imizuzu ibe mihlanu sikwazi ba ewe sicalele emzulwini imbiza kuvuthiwe ivumba liyangiphazamisa kodwa usaphola kwaThata uNtaba isihlobo nezalamane boleke indlebe isazijula ijacu kule mizuzu imbalwa isenza amabalengwe ewe ndizijula ijacu ngithandalazisa amazwembezwembe aqingisa le ngongoma sifumana kule ncwadi. My sermon is entitled We Are Given Victory. Uloyiso silunikiwe. Sensuba uloyiso silunikiwe. Itsho iBhayibhile. Ithi uloyiso silunikiwe. Sensuba imeko esikuyo sonke njengoba silapha nje kubhalwe ebusweni intoba elona lowo ikhona lento moyisayo. Okay. And I don't want to hide things, mandinikelele phandle. You know, we are born defeated. Sizelwe soyisiwe. Soyiswe sonke. But praise be to God. Ngencwadi yamaKorinto yokuqala chapter 15 verse 57 ethi makubulelwe ke kuye uThixo osinikayo uloyiso olo. Uthixo edilishana kunye nosapho loluntu xa uyijonga ngamehlo epresent constitution kwehlabathi sikulo yi-corruption. Kuba ithi iBhayibhile uThixo usinika uloyiso ungayinikwa into awunayo. Yi-corruption intoba uthi ungakhange ufake ne-assignment enye unikwe i-certificate. Yi-corruption leyo. Uthi ungazange uwine imfazwe nobinye ugakwe nobuye senzuba ugakwe nakuwina wena kudala uzizama kunzima ubethi utenesipili uyatshintsha namhlanje utswabela ngemva ngomso utswabela eprotein umcimbi uyakubhida ubhida ngoso uphethe uhlakwe nguwe uzandoyisa njani uhlakwe nguwe. But praise be to God. Akabonga uThixo osinikayo uloyiso olo. Number one, in order to enjoy this victory, you ought to admit that you are defeated. Yamkele into yokokuba kule ndawo kuyo woyisiwe. You need Jesus of Nazareth, who is the champion of what defeats you. Funa injinga uzibona uyabetha. Le ndawo uphuma ungena kuyo uyachaneka kho. Uyaphela. Funa uYesu owoyisayo. Mandibe phandle ngelithi ungadibana negama elithi victory uloyiso. Loo nto ithi ikhona imfazwe eliwayo eligama lithi victory alikwazi ubana intsingiselo until there is a war. Mandukele phandle imfazwe sijongene nayo imfazwe shushu, the great controversy between Christ and Satan. Yiyo loo nto iSouth Africa ivukuvuku because lithafa kunyathela uThixo kunye noSathane. When two bulls are fighting, it is the grass that suffer. Le mfazwe iliwayo eMzantsi Afrika iliwayo eZimbabwe iliwayo in the entire global world. Le mfazwe yaqala ezulwini phakathi koThixo kunye noSathane. Esitsheni kwaThixo akubisane etshatshalazini. uSathane ecela umngeni uThixo ongatshalenjwayo. Kunjawunje lakwekwe yesibeka istrategy sayo yathi izawunyuka ngaphezu kweziganga zamafu iyokuyimisa itrone yayo entabeni yentlanganiso. Apha namka ndisitha kaJobe uThixo ebuthothini. Ngaloo mini kwakuqhawula uNobathana kwiinkundla zasezulwini kwavakala ilizwi kwii-passages zasezulwini nakwiicorridors zasezulwini ukhwasa igama elithi Michael. Kuba xa uzawubethwa umntu
kwaThixo ubiza igama elithi Mikhayeli. Abafunda iBhayibhile yakho ababizwa khona uMikhayeli yaziba kuphi imbambane. Kwathi esityhilelo chapter 12 verse 7 uyawuma kuverse 12 ithi kayithetha kwaza kwakho imfazwe emazulwini uSathane nezithunywa zakhe. Ewe uthi uye uKristu nezithunywa zakhe nenamba nezithunywa zayo zisilwa. iBhayibhile yami endiyifundayo ithi azabi nakweyisa verse 9 yaphoswa phantsi inamba lonyoka yakudala kuthiwa nguSathane leyo ililahlekisayo elimiweyo liphela yaphoswa phantsi kunye nezithunywa zayo. Ngoku ndikuverse 12 aba bawumiya umhlaba nolwandle kubuhlile weza kunye nomsindo omkhulu kube bona ixesha nalo lintsinane lokuyagungisa ihlabathi but his time is up. uThixo uzawungenelela. Hamba nanke xa ndisithi kuwe ijuti yakho kweli dabi liphakathi koThixo noSathane lishushu lona liyaqhuba. And as the days go by, as the years go by, this war is getting tough and is getting out of hand. The war between righteousness and goodness is moving rapidly towards its climax. Kwenzeka izinto esingazange sazilindele uba zingaze zenzeke kwindlu emnyama. The perpetrator uSathane. Kangangoba mandinikelele phandle kweli lizwe sihleli noSathane. There is no survivor without Christ's intervention. Asinakuphila ngaphandle koThixo. Into yoba sesibuka isudi sisimathi sibahle sisethiwa silohlobo silulo kangangoba indlela esifahle ngayo mna ndimhleka phezu kwamadoda wonke alapha. Nangoku apha kukho amadoda abawela uba ndimsoze ndimkha. The reason why sismart kangaka because uThixo uyangenelela. Andinikelela inyani ukuba bekusiya ngokaSathane laa nto wayenze ede wakhulisa uAdam kunye noEva besihambaze but izulu lala naqonda okokuba alizuyivumela loo nto kuba singumsebenzi wezandla zakhe. Mandinikelele phandle eli dabi lithafu aliliwa ngeentonga zenyama, aliliwa eli dabi nge-human invention. In fact, human invention is bankrupt to solve the problem of sin. Uthixo kuphela onakho ukuyisolve. Yonke incwadi kaJohn chapter 1 verse 29 ithi behold the Lamb of God. Nantso imvana kaThixo ethwalisa isono sehlabathi. Mandinikelele phandle isono esibhukela ilizwe asizilungiswa idemocracy, asizilungiswa isystem of governance. Isono sikomba kwipalamente yakwaThixo. Imvana kaThixo egazi layo liyimikhozo ohlanganisa imihlambi eyalanayo ogala abalibanzi uye kuphela onakho ukuyilungisa ingxaki esikuyo kuba ligazi lemvana kuphela elikwaziyo ukuyiwisa izolo yentsango. Afelishile amagazi ebhokhwe leenkabi zenkomo, zifelishile izinto esizizamayo zilungisa amakhaya ashiyeka vukuvuku. Ufelishe udlango kudoda ifayidruka. Ufumanisa uba naba bazama ukwakha abantwana abangamadodana ubona ngamagwirha okwabo to destroy aba bantwana. Umntana uthi xa umakha umfake ebuntwini emgidini utywala bunyusa udonga kodwa yilethi igqiba abantwana ubona uba amagwirha nangentla. Bathi makabonge uThixo kaSifane osinikayo uloyisololo asisungayithetha inyani konakele andibona uba siyaphela. Alikho icebo ngoku aphelile amacebo kwingane nangaphephe okhwepesha nokrwenene afelishile funala uyehova esenokufika.
izele sekufuphi indoda enokuthinga amayishindlela sayo. Ifuna ulamele emadodeni saluzimela ngebhodle yebranti imfutshane umde wena ekhaya. iBhayibhile uthi ulihlathi uligwiba futhi embandezelwe ufumaneke eluncedo wena. Nditsho zawutsho nokwevisi. Okay. Kangangoba andiyithembanga kufuneka nangoku ugqiba wamshumayela ndibaleke kakhulu kuba andiniqondi kuba kweli lizwe sihleli losathane. Kangangoba kwandlela le ningijonge ngayo kuyabonakala uba ndijonge ngabantu abahleli losathane.